Bagaimanakah hukum melakukan tadarus di masjid ataupun di meunasah dengan menggunakan mikrofon yang dapat mengganggukan orang yang sedang tidur? Kiban huköm beuet raya-raya su i meulasah atawa seumeujid sampoe poh 4 malam? Hareuem. Karena dalam agama, ureuëng seumayang han geubi peurayeuk su geutanyoe meunyoe dapat mengganggu gobnyan. Ureuëng teungeut. Nyang paloh di awak beuet trok poh 4 nyan, poh 4 ipiôh iwoe ipajoh bu. Poh 4 singoh ipeudeuh. Seumayang suboh hana, leuhô hana, seumayang asa pih meukarat watée meunyoe na. Jadi, kiban taneuk ponten ibadat. Ibadat beuet Quran hana roh lom. Dan hana roh nyan hal nyang wajéb. Meunyoe beuet bak mik nyan, hal nyang wajéb hana roh. Jadi nyan payah tabantu-bantu sampaikan kepada ureuëng-ureuëng gampông, nyan beuet nyang ka teujadi barokon. Boh meunasah, meuseujid jareueng tapi meunasah nyang biasa. Dan awak beuet nyan hana seumayang taraweh. Watée ureuëng nyoe seumayang taraweh hana jih inan. Di teungoh 11 atau poh 11 barô trok. Meulimong boh honda keunan, peudeb mik beuet teuk sampoe poh 4. Poh 4 ka deuk, woe pajoh bu, nyan éh. Seumayang saboh watée tan. Puasa, puasa ngon éh, na, tapi sah. Kiban? Nyang keu meunyoe nyoe kareuna nyan na jalur geulantoe geutham di Teungku Imum, mupakat mantong bèk beufitrah lé, ka hana bak jak beuet lé. Le that ureuëng bangai mantong watée nyan kadang. Fitrah pih siaré kan gura kan. Cuma lantaran geutanyoe beuet, siaré nyan tapeubloe, tabloe boh kumbong. I Samalanga boh labu. Hai. Bak lôn boh kumbong, inoe boh labu. Taboh labu, padum boh meurumpok. Saboh pak meurumpok kan, siaré peureuh. Ka le that tanyoe, balaku yoh beuet. Jadi, taulang lom, beuet pakai mik, raya su lam gampông, meungganggu ureuëng teungeut. Ureuëng keuneuk éh saat, singoh na keurija, enteuk geubeudôh, pajoh sawo, magun sawo dan sebagainya. Ka tapeukaru geutanyoe. Solusi jih, meunyoe Teungku Imum han ipatéh watée geutham, geubloe nyoe tanyoe saboh loudspeaker beuet. Bèk loudspeaker nyang meugantung untuk azan. Loudspeaker nyang manyang, boh bak pucak meuseujid, boh bak meunara, untuk azan mantong. Uroe nyan, aléh pat langsung beuet, untuk kamat pun tidak boleh. Karena kamat istinhad hadirin, menyuruh orang yang telah hadir untuk bangkit. Tayue beudôh ureuëng duek, keupeue ubé raya su teuma? Nyoe ka dua peue, ikamat meualon. Nyan pih kon nyan. Kamat harus cepat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha, padum goe. Hana biasa lé. Tiga. Nyoe jinoe kan jitumpang lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ipike lé ureuëng ka ibang sigoe teuk. Pakon awai that ibang. Puroh ibarat kitab. Wa yusannu idrajul iqamah. Disunatkan mempercepat kalimat-kalimat iqamah. Meunyoe azan ta'anni meualon-alon. Pakon tuwoe? Nyoe bèk lé meuulang. Tugas seksi seumayang, ya? Seksi jemaah. Kalon tho kamat nyang meualon-alon, tampa aju na trok luwa tadi. Teuk ikamat lé ureuëng laén, meuhan han ubah. Meunyoe tapeugah mantong han ubah. Nyoe ka tatampa sigoe teuingat ni. Bèk kah inoe teuk ikah bak bang mantong. Karena galak meualon-alon bak bang mantong. Nyoe kamat idraj cepat untuk istinhad hadirin, tidak perlu suara keluar. Keupeue ta meuhôi ureuëng i rumoh? Ureuëng i rumoh tahôi ngon kamat, ka lheueh tahôi ureuëng i rumoh ngon azan. Ka trok keunan geuseumayang sunat, geuduek nyan tayue beudôh. Agama geutanyoe trok bak keunan geuatô, hana payah beudôh, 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 beudôh. Lagèe uroe Jumat, Tamong ukeue bèk likot, tamong ukeue bèk likot. Hana peureulèe lé, nyoe peureulèe lam khutubah bunoe peugah. Nyang likot-likot ureueng gampông tamong ukeue. Alèh teuntèe bak khutubah bèk lé pidato, beusép pidato lam khutubah mantong. Bèk trok watèe treun lheueh ikamat lom, ka bateue kamat-kamat. Nyan di likot tamong ukeue lom. Seuh beusaré-saré. Di Arab, sikrek sagai kheun. Sau. Ilôn kupike peue jameun. Phon jak haji na, rupanya imum cong bacut. Peue ikheun nyan, watèe ka lheueh kamat. Sau. Sikrek, sigoe sagai. Itanyoe kon. Nyang dikeue tamong ukeue. Nyan beurapat-rapat, nyan bèk tajam tanyoe ngon imum. Hana habéh-habéh. Meunyoe bateue kamat, seumayang geutanyoe hana kamat. Seumayang ngon azan mantong. Idéh lam khutubah aju. Keuneuk baca rukon khutubah, peugah, nyoe ureueng gampông nyang di likot, tamong ukeue, seuh mantong geukeubah nyoe pat. Tamong aju, tamong aju, tamong aju. Óh lheueh nyan pulang dah. Eunteuk watèe seumayang dong beurapat-rapat. Na sipu teuk, bèk rayeuk su geutanyoe ngon imum. Peue? Nyang ikeue tamong, di likot tamong ukeue, beurapat, bèk jareueng-jareueng, tabileueng bèk jareueng-jareueng nak le, bèk jareueng-jareueng. Nyan bèk rayeuk su geutanyoe deungon teungku. Nah lom, bèk awai geutanyoe rukuk sujud. Lima perkara. Nyan nyang gèt, tapi hana meurumpok lé ureueng tanyoe beukhutubah. Nyang gèt nyoe keunong ureueng tanyoe beukhutubah, lam khutubah peugah. Lam khutubah ju peugah. Lheueh gohlom baca, bèk lheueh baca rukon, "Allahummaghfir lil muslimin" tu ka ulang lom nyan. Jadi lheueh habéh rukon, imum geutreun, geujak bak musalla, ureueng kamat geukamat, paling-paling meunyoe bahasa geutanyoe rapatkan, luruskan, luruskan saf. Ya, meunyoe kira-kira lagèe geutanyoe ka jeuet samu bunoe karena ka muphom. Nyoe kan? Muphom mandum ada aneuk miet glah muphom, samu. Luruskan saf.